Krásný den. Opět je tady další díl seriálu Plážovníci, příběhy z praxe a do dnešního dílu jsem pozvala ženu, která je už zkušenou plážovou podnikatelkou, patří k úplně první vlně plážovníků z roku 2015 a skrze svoje online projekty učí dospěláky věci, které nás ve škole nenaučili, ale potřebujeme je pro šťastný život v hojnosti a lásce. Takže si budeme dneska povídat jak o plážovém podnikání a zkušenostech z plážového podnikání, tak o principech toho šťastného života. A já věřím, že to pro vás bude přínosně strávené sledování nebo poslouchání našeho dnešního rozhovoru. A jako vždy, tak se můžete i v dnešním živém vysílání těšit na soutěž. Opět to bude rozhovor plný inspirace pro ty z vás, kdo se zajímáte o online podnikání a cesty k tomu, jak třeba najít téma svého podnikání, jak v podnikání uspět. Já věřím, že vždycky je fajn slyšet příběhy těch, kdo už po té cestě nějakou dobu jdou a mají zkušenosti, které stojí za to sdílet. A zároveň je to vždy prostor zamyslet se, zda ten formát, o kterém mluví vždy ten konkrétní host, je přenositelný třeba do toho vašeho oboru nebo do vašeho tématu. Takže využijte ten čas nejenom k poslechu, ale taky k přemýšlení nad tím, jak obohatit jak vaše online podnikání, tak váš život. No a než se pustíme do rozhovoru, tak já se představím ještě pro ty z vás, kdo mě třeba neznáte a náhodou jste na mě narazili jste na tento rozhovor, tak mé jméno je Stáňa Stiborová, jsem autorkou projektu Podnikání z pláže a stejnojmenné knihy a online kurzu, ve kterém dávám lidem srozumitelné a funkční návody pro jejich online podnikání a zároveň je jemně vedu do hloubek jejich dušek objevení toho, kdo jsou, aby pak svými dary mohli obohacovat tento svět. Podnikání z pláže spočívá v tom, že máte nějaké zkušenosti, znalosti a ty vložíte do nějakého digitálního produktu, který může být třeba e-book, online kurz, ale mohou to být i další digitální produkty. Věřím, že o tom bude dneska řeč, jaké možnosti tady jsou. A tenhle digitální produkt pak můžete prodávat pomocí svých webových stránek 24 hodin denně, 7 dní v týdnu pomocí internetu, automatizovaně a to i tehdy, když jste třeba na té pláži, odtud ten název Podnikání z pláže, ale můžete být klidně v lese, na chatě, ve svém obýváku, tam, kde to máte rádi. A jak se svého podnikání z pláže zhostila žena, která má svoji pláž poblíž Tater, řekla bych, na Slovensku, tak to se za chviličku dozvíme. Já vítám v našem vysílání Miriam Štolfovou. Tak ji tady přidám k nám. Ahoj Miriam. Ahoj Stáni. Já už jsem trošku nakousla, čemu se věnuješ, ale nakousla jsem to jenom velice stručně, takže já tě na začátek poprosím, aby ses představila našim dnešním divákům a posluchačům. Já ti chcem poděkovat za pozvání do této relácie. Já jsem pravidelně sledovala plážovníkov, protože ty rozhovory jsou mimořádně inspirativní, myslím si, pro všetkých, či jsou plážovníci noví, starí alebo žiadny. Tak predstavím sa. Volám sa Miriam Štolfová, som autorka a riaditeľka školy hrov pre dospelákov, kde učím dospelákov veci, ktoré nás v škole nenaučili a sú nám potrebné na to, aby sme žili šťastné životy plné lásky a hojnosti. Tak, skrátka. Já se vždycky na začátku ptám, v kterém roce jsi absolvovala kurz podnikání z pláže, případně další kurzy. Já jsem to u tebe už nakousla, že ty jsi začala 2015, takže já se rovnou zeptám spíš na to, jak tě to vůbec napadlo, protože vlastně ty jsi patřila do úplně té první vlny těch lidí, kteří mi dali tu důvěru a šli do toho. Já jsem volá mezi tými, ale že úplně prvými, to číslo faktúry, keby som našla, ja neviem, myslím si, že je 7 alebo 9, pretože v momente, kedy mi prišla ponuka cez mail, že ešte v takom tom predpredaji, že bude sa otvárať kurz, tak ja som okamžite vedela, toto je ono a v ten moment som vypisovala prihlášku. Napadlo mi to tak, že ja som ťa stále už sledovala, ty to už vieš, zo 2 roky, čiže okamžite, ako si sa objavila v podstate v tých slovensko-českých plážových vodách, teda onlineových vodách, tak som ťa niekde nejakým spôsobom som ťa zahliadla a prišiel ku mne záhadným spôsobom článok, kde si popisovala, ako ste išli do Španielska, ako ste tam žili a ja som bola z toho úplne úžasnutá a odvtedy
tam som si stiahla asi niečo a odvtedy si mi posielala maily a inšpirovala si ma a na každý ten mail som sa tešila a v momente teda, kedy to prišlo, prišla ponuka na ten kurz, tak v ten moment som vedela, toto je to, čo ja chcem, na čo som čakala. No a v tej prvej vlne, my sme boli takí tí priekopníci, hej? To boli tí, ktorí boli pripravení na tú plážovú vlnu, mali už mali tú odvahu tak nejak otvorenú a len čakali na niekoho, kto príde s tým a naučí ich to. Na to sme boli my, tá 15. Je to tak. S jakým konkrétním záměrem si do toho šla? Měla si hned jasno, jak to bude vypadat, jaké budeš vytvářet digitální produkty, nebo se ti to začalo krystalizovat až s těmi prvními kroky? Já v momentě, kdy jsem vstupovala do kurzu, tak jsem si myslela, že se budem věnovat úplně jiné téme, protože já už jsem asi půl roka předtím vytvorila dokonce kurz, online kurz. Nebola som technicky zdatná, tak som si na to našla takú technickú podporu a prišla som na to, že viem vytvoriť obsah, to je pre mňa veľmi ľahké, pretože ja som tvorca, ťažké boli technikálie pre mňa a ťažké bolo predať to. Nevedeli sme, ako to funguje v tom online priestore. Takže ja som šla s takým tým zámerom naučiť sa to, čo je v pozadí za tým obsahom. A myslela som si, keďže som v tom období objavila spôsob, ako rýchlo a ľahko natočiť video, tak som si hovorila, že ja si dám tému, ako rýchlo a ľahko natočiť video. Hej. Ale ono je to tak, že ak človek má niečo skutočne robiť, ak má v niečom tú skutočnú vášeň, tak tá logika ide preč a ono sa to tam vylupne v priebehu toho kurzu a mne sa zrazu vyluplo, že Miriam, ty máš robiť niečo úplne iné. Nie o videách, ale úplne niečo iné, čo je tým tvojim poslaním. Takže som pitlikovala aj tie videá súbežne s tým, s tou vedomou kreativitou, ktorý som to nazývala ako vedomá kreativita, s tým tvorením si šťastného života. Je to tak, ja myslím, že to není úplne špatná cesta, ako začít tím racionálním, ako to, čemu ako človek rozumí, a skúsiť si to na tom a postupne sa nechať dovést k tomu, ako kam ti vlastne táhne to tvoje nitro. A jak si říkala, že vlastně vy jste 2.15 byli takový průkopníci, tak vy jste byli průkopníci i v tom, že vlastně teprve na vás já jsem jako se snažila zveřejnit nebo jako uvést do běžné praxe jako celý ten proces propojení těch aplikací, protože tady to v té době nikdo moc nepoužíval. Dneska je to úplně jako totální samozřejmost, ty aplikace už spolu jako spolupracujou, že jo, jsou různě na sebe napojené, ale mám pocit, že ve 2.15 jsem vám ještě dávala nějaké speciální skripty na odesílání e-booku, že jako to ještě nebylo ani naprogramované a že to byla vlastně taková plážově podnikatelská prehistorie, byť je to teprve 6 let zpátky. No, takže já jsem se dlouho vlastně taky nedokázala představit, jak to udělat technicky, protože já jsem taky měla poměrně dlouho v hlavě už to, že to chci dělat, ale vlastně jsem vůbec nevěděla, jak to mám jako technicky zprovoznit. Nakonec se mi to někdy v roce 2013 povedlo, ale nebylo to jako ještě příliš přenositelné jakoby na ten trh, jako aby to tak dělal každý. Takže byste byli takové první vlaštovky tady toho. Ty jsi už zmínila, že taková největší překážka pro tebe byly ty technické věci. Vzpomeneš si třeba ještě na nějaké další překážky, které si na startu překonávala? Ano. Myslím si, že každý plážovník prejde právě tím, že Pane Bože, a teraz já mám všetkým ukázat svoju tvár a svoje meno. A teraz, čo si o mne pomyslia tí, čo ma poznali predtým, alebo tí susedia, alebo ak sú to ľudia, ktorí pracujú v zamestnaní, hej, ten šéf a neviem čo. Takže to je taká hodne veľká prekážka, si myslím, u každého plážovníka. A tie technikálie, no ako kto, ja som technická blondina, ale ja som živý dôkaz toho, že aj človek narodený v tom minulom tisícročí, hodne dávno v minulom tisícročí, aj blondína dokáže sa naučiť tie technikálie, aspoň tie potrebné, hej? Pretože dokázala som sa to naučiť, hoci ja som vstupovala s tým, že toto nedám, hej?
A predsa len som sa to naučila. Prvé dva asi e-booky som si normálne všetko technicky nastavila, ale fakt, že všetko, neuveriteľné. Bola som tak hrdá na seba. A potom som prišla do štádia, do ktorého sa tiež hodne plážovníkov dostane po krátkom čase, že zistí, že tie jeho dary sú, dajme tomu, v tom tvorení a je fajn určité veci delegovať, dať si poradiť, dať si pomôcť. A dlho mi trvalo, kým som sa dostala do toho štádia, že som určité veci začala delegovať a dokázala som dôverovať niekomu úplne inému, že mi to technicky a dobre nastali, hej, čokoľvek. Takže to je taký druhý level, že keď už je človek schopný ako delegovať niečo z toho svojho podnikania. Já si zároveň myslím, že to může vždycky člověka jako úplně raketově posunout vpřed, pokud deleguješ něco, v čem úplně jako nemáš flow, tak se ti vlastně obrovským způsobem uvolní energie na to, v čem to flow máš a můžeš tu kreativitu a tu energii dát do toho, co myslíš. Obrovským spôsobom. To bolo neuveriteľné odšprajcovanie tej energie, pretože ja som zrazu nemusela vysieť na tých mailoch alebo na tých technikáliach teda hlavne a mohla som tvoriť. A to bolo také, že wow, ja môžem proste tvoriť nezaoberať sa tým, čo mi fakt brzdilo to flow. Hej? Fakt obrovská vec. Ale človek musí k tomu doraz, lebo ja ťa má. Ja najlepšie. Ale ja som to měla stejně a jako představa, že bych měla to svoje dítko jako svěřit do rukou někoho dalšího, byla pro mě poměrně děsivá. Takže jsem k tomu dospívala několik let a prošla párkrát docela fyzickým zhroucením, než mi docvaklo, že jako si to můžu dovolit a že můžu důvěřovat tomu a že to můžu i pustit, že to vlastně nemusí být úplně tak dokonale, že vlastně i ten jiný člověk do toho může vnést ještě i něco svého, třeba to tím bude i lepší, takže je to takový next level, ale mám pocit, že to podnikání je taková hra, kde jako člověk prochází různýma úrovně má té hry, jako když hraješ hru jako třeba na počítači, že jo, nebo na mobilu, tak to má jako různé levely a vždycky musíš jako překonat něco a pak se dostaneš do dalšího levelu a zase překonáváš něco dalšího. Tak v jednom levelu je to určitě to, co jsi zmiňovala, že co si o tom řeknou ostatní. O pár levelů jako dál je to zase to, musím něco delegovat, už nemůžu všechno dělat sama. A těch výzev tam je asi poměrně hodně a myslím, že postupně si člověk projde jako tím vším. Někdo ne, někdo se na něčem zasekne a třeba tam zůstane stát nebo si řekne, hele, to mi za to nestojí a vlastně obrátí loď zpátky. Ale myslím si, že se to děje a myslím si, že je důležité o tom mluvit, protože díky tomu člověk zjistí, že to, co se mu děje, tak je vlastně takové přirozené a není to jako, není pokažený. Já jsem se tě chtěla zeptat, jestli máš nějakou třeba svoji univerzální radu, něco, co tobě konkrétně vždycky pomůže nebo tě podpoří, když stojíš tváří v tvář takové výzvě, nějaké překážce nebo strachu. A nemusí to být jenom v podnikání, jako obecně v životě. Já mám tak jedno pravidlo šťastného života, keď sa môžeme baviť o tom šťastnom živote. A objavila som jedno veľmi dôležité pravidlo, ktoré sa volá, že no a čo? To je prvé a základné pravidlo šťastného života. Keď sa niečo po toto, po babre, po serinka, tak si poviem, no a čo? Hej? To je jedna vec. A druhá vec, ja to mám od teba, Stani. Lepšie je nedokonale niečo, ako dokonale nič. Pretože my perfekcionisti, ja som prototyp perfekcionistu bývala a pomaličky sa to učím pustiť a hovorím si, pretože človek, keď začne na tom internete fungovať, tak zistí, že neexistuje, aby bolo niečo dokonalé a v momente, kedy to vypustíš a je to dokonalé, tak už zajtra to dokonalé nebude, pretože tie technológie idú rýchle, veľmi rýchle a všetko. Takže musela som sa naučiť pustiť ten idealizmus, tú dokonalosť do mňelu. A dneska, keď sa pozriem napríklad na videá svoje spred 5-6 rokov, tak sa tak smejem,
A keď sa pozriem na toto video zase za 2-3 roky, tak sa budem tiež smiať, ale v tomto momente je to to najdokonalejšie, čo dokážeme urobiť. A tak je to správne. Myslím si, že ma to naučilo celkom veľkej pokore. V chod života, že tak, ako to je, je to správne a netreba to opravovať, ale ísť o krok zase ďalej a ďalej, ale prijať aj to, čo bolo, také, aké to bolo. Mm-hmm. Díky. Ty už máš dneska za sebou poměrně hodně let zkušeností přímo v online podnikání. Jak to vnímáš, jak se tvoje podnikání vyvinulo v tom smyslu, jako u čeho jsi zůstala, co jsi opustila a co je vlastně teda dneska tím tvým hlavním digitálním produktem? Mm-hmm. No, jak jsem vstupovala do pláže, já už jsem od roku 2010 mala dva e-shopy. A vstupovala jsem do pláže s tým, že ja už som mala niekoľko webových stránok, pretože ešte predtým som prišla na to, aké sú úžasné možnosti. A len tak od radosti som si vytvárala webové stránky. Bolo obdobie, kedy som si namiesto nových šiat kupovala nové domény. Fakt som mala takú uchylku. Takže mala som niekoľko blogov. A keď som zistila počas toho kurzu, že koľko veľa chýb tam mám na tých blogoch a čo všetko by sa s tým dalo, tak som ich začala prerábať. Hej? A nechcela som sa pustiť ani jednej tej témy. A v tom som sa motala niekoľko rokov skoro, lebo rozhodla som sa, že napríklad som mala blog Babské rady. A povedala som si, to nie je taká moja taká tá srdcovečka až taká, to je taká praktická vec, akože super, dobré, poznám to, viem to, ľuďom to pomáha, dám to tam, nechám to tam. Ale nie je to moja hlavná téma. V momente, kedy som sa toho chcela zbaviť, že som pustila akoby túto tému a naplno som sa začala venovať tej vedomej kreativite, tak sa mi ozvala redaktorka z Slovenského rozhlasu a chcela po mne reláciu na celý rok. Takže celý rok som ja rozdávala Babské rady v Slovenskom rozhlase. A toto sa mi dialo s každou tou ďalšou čiastočkou, ktorú som mala, keď som chcela pustiť vedomú kreativitu, zase prišlo niečo podobné. Až prišlo poznanie, že tá moja expertná oblasť je tá multifunkčnosť. A prišla zrazu myšlienka, že vytvor Miriam školu, kde budeš učiť ľudí to, čo nás v škole nenaučili. A súčasťou toho budú všetky tieto jednotlivé veci. Aj tá vedomá kreativita, aj tá hojnosť, aj tie babské rady, aj to video, aj všetky vesmírne zákony a tak. No a keď som si uvedomila, že čo by to obnášalo na tom pozadí, tak som povedala, nie, milí moji, v žiadnom prípade. Toto, do tohto ja nejdem, ja už teraz nestíham. Ale ono to chodilo opakovane a až také neuveriteľné kopance do zadku som dostávala, že som si povedala, že tak teda dobre. A to bol ten moment, kedy som musela veľmi duchovne vyrásť a pustiť to, dostať sa do toho ďalšieho levelu. Čiže som si povedala, aha, ale toto sama nedáš, čiže potrebuješ k tomu kopec spolupracovníkov. Predstavte si takúto školu, hej, toto je síce virtuálna, ale potrebuješ školníka, potrebuješ, hej, čiže technikálie, potrebuješ nejakú zborovňu plnú učiteľov, to my máme školské anielky, školské víly a tak. Čiže postaviť celý ten systém a nikto, čo som nevedela som o tom, že by niekto mal takúto virtuálnu školu. Hej? Takže vôbec vymyslieť celý ten systém. Trvalo to asi 3-4 mesiace od myšlienky, kedy som pripustila, že teda dobre, tak som vymyslela celý ten systém. S Verčou, s technickou podporou sme to spiklikovali, no a vypustili sme to. Takže môj hlavný projekt je Škola hrou pre dospelákov. Je to online denná škola. Denne tam máme nový obsah. A je to tak fantastický projekt, ktorému som fakt od začiatku úplne, on prešiel cez mňa, hej. To je nie, že som ja vymyslela to tak nejak, akože diktovali mi, ja som to len akože realizovala. A
už 3 roky, 4. apríla budem mať 3 roky výročie a už 3 roky je v školičke denne viac ako 100 ľudí a máme tam fantastickú komunitu. Školou prešlo už asi 1000 ľudí. Niektorí sú tam na mesiac, niektorí na dlhšie. A viem zo spätnej väzby od tých mojich školákov, že im to naozaj pomohlo veľmi, veľmi posunúť sa v živote. Takže to je také ťahanie za ručičku v tom pozitívnom vesmíre, ťahanie krok za krokom tých mojich školákov, ktorí sa chcú nechať potiahnuť. To je škola hrou pre dospelákov. Mm-hmm. Já teďka na to navážu, protože už tradičně v živém vysílání dělám soutěž o nějaký digitální produkt mého aktuálního hosta a my jsme se spolu domluvili, že právě o členství tady v téhle tvojí škole hrou pro dospěláky uděláme tu dnešní soutěž, je to tak? Ano. A domlouvali jsme se, že by to teda bylo měsíční členství. Takže vy dneska, kdo nás sledujete v živém vysílání, můžete soutěžit o měsíční členství ve škole hrou pro dospěláky od Miriam. A soutěžit můžete tak, že pod toto živé vysílání napíšete nějaký komentář, může to být reakce na něco, co právě říkáme, může to být zpětná vazba, otázka, něco, co vás třeba zaujalo, inspirovalo a tak dále. Jakýkoliv komentář a já po skončení vysílání vylosuju z komentářů na fanpage Podnikání z pláže a ve skupině Podnikání z pláže jednoho z vás, kdo dostane měsíční členství v téhle škole. A takže klidně tady nám pište komentáře, my budeme i rádi. A pokud tam bude nějaká otázka, tak buď zodpovíme hned, anebo potom po skončení vysílání. Miriam, určitě bude diváky zajímat, když už to děláš tak dlouho, věnuješ tomu opravdu hodně energie a času. Užívíš se tím, nebo k tomu děláš ještě něco dalšího? No, samozřejmě, že se tím uživím. A mě Podnikání z pláže, alebo teda tento systém, začal živit už rok po kurze, po začatí kurzu. Pravda je, že som bola pilná ako včelička a už som mala nejaký ten náskok, hej, v tom, že už trošku som bola zorientovaná v tom online svete, ale zase som mala ten technický handicap. Ale pilná ako včelička som bola v tom, že do roka som vytvorila 2 alebo 3 e-booky, nejaké meditácie, takže viac tých platených produktov. A ja už po tom roku a pol som si mohla dovoliť pustiť ten svoj hlavný príjem, čiže tie e-shopy, ktoré ma živili. Postupne som ich delegovala najprv na dceru a potom som ich jeden zrušila, druhý predala. Takže, no, a čo je na tomto systéme najlepšie, že ako náhle ty vytvoríš nejaký nový produkt, tak sa ti akoby stabilná výplata, to nazvime, každý mesiac zdvihne. Hej? Čiže toto je fantastické, že čím dlhšie v tom systéme človek je a má tie procesy dobre nastavené a už len udržiava ten rozbehnutý vláčik, hej, tak tým má vyšší a vyšší príjem v podstate mesiac čo mesiac. Respektíve, nemôžeme to povedať, že mesiac čo mesiac, ale dajme tomu, povieme, že za určitú rok čo rok. Hej, tak toto poviem, že rok čo rok, lebo sú mesiace, ktoré sú, povedzme, že ide to trošku nižšie, ale medziročne ten príjem vždycky stúpa. Aj v ťažkom období, ktoré napríklad za minulý rok. Musím povedať, že napríklad ja som minulý rok mala, čo sa týka príjmu, nezmenenú tendenciu, čiže stúpajúci trend. Já si myslím, že to období teď naopak i přeje online podnikání v tom smyslu, že mnoho lidí rádo chodí na různé semináře, rádi se vzdělávají, ty si vlastně taky dělala i živé akce a prostě v okamžiku, kdy to není možné, tak jediná cesta je online a samozřejmě ti lidé, kteří už v onlineu mají co nabídnout, tak kteří mají ty dveře otevřené, takže logicky ti lidi jdou a vzdělávají se tam, kde už to je vytvořené a kde jako ta příležitost je, ale samozřejmě
tím, že jsme zavření doma, tak se jakoby nezavře ta potřeba jako mít v něčem nové informace, v něčem se posunout, najít odpověď na nějaký problém, řešení něčeho, co člověk zrovna řeší uvnitř sebe, nebo i něčeho konkrétního, zdravotní věci, věci kolem dětí, rodiny a tak dále. Takže já si myslím, že v tomhle smyslu, ba naopak je online určitě aktuálně v tom uptrendu. A zároveň, jak říkáš, no, kdykoliv člověk vytvoří nějaký další digitální produkt, tak on tam prostě je a je to vlastně investice do toho podnikání, protože dokud ty sama se nerozhodneš, že už to nechceš prodávat nebo nechceš to dál dávat lidem, tak ta věc tam je a lidé si to můžou kupovat za předpokladu, že o tom samozřejmě ví, že na to nějakým způsobem odkazuješ. Takže já taky stále prodávám e-book, který jsem napsala někdy na podzim 2012, to znamená před 8 lety. Pořád si ho lidé kupují, i když na něho už vlastně moc neodkazuju. Ale předělala jsem ho, dala jsem do něho aktuální informace, pořád si za ním stojím, ale vlastně ta energie, kterou do toho člověk vložil, tak byla třeba jako, nechci říct jednorázová, protože v mém případě jsem ho i tady jednou zaktualizovala, ale tak dvourázová, ale není to, že by každý den šel člověk do práce a musel makat na to, aby za ten čas, který tomu dal, tak jako si zasloužil, nebo jak to říct, jako vyměnil ten čas za ty peníze. To je na online podnikání určitě hezké, že ten čas za peníze nevyměňuješ, ale investuješ tak nějak. Je to úplně jiný systém, hej? Protože my jsme zvyknutí, alebo teda byli jsme tak vychovaní, že vyměňaš čas za peníze. A toto je úplně jiný systém. Na začátku makáš jako šroubka, hej? Kým ten vláčik postavíš, tím ho roztlačíš a potom už ho stačí udržovat v chode. A ano, kým ho staviaš a roztlačáš, nemáš za to nič, len dobrý pocit. Ale keď, ja si pamätám, to obdobie, tie dva mesiace, kedy som bola v kurze, ja som ráno vstávala o 5, chodila som spať o polnoci a ja som bola plná energie, pretože to bolo taká eufória, že niečo mi rastie pod rukami, že sa niečo mení. Bola tam obrovská nádej a obrovská fakt eufória z toho, že som vytiahla zo seba to poslanie, to po čo som sem prišla. A to bola taká nálož energie, že ja to vždycky závidím všetkým nováčikom v kurze. Takže to je tá odmena za to, že sa človek namaká vtedy, hej? A potom už začínajú prichádzať tie peniaze. Tak to je úplne super, hej? Je to úplne iný spôsob, ale báječný. Každému to práve. A potom si už človek môže dovoliť aj také tie výpadky časové, že poznáš to sama. Proste sú dni, kedy je deň blbec, hej? Alebo teda, kedy je deň, kedy máme potrebu oddychovať a nemusíme. Nemusím proste robiť nič a poviem si, dobre, dneska si udelujem. Miriam, dneska ti udelujem. Šéfka ti udelila voľno. Dneska máš dovolenku. Ale toto mi chce zamakať iný deň, hej? Ale jsi sama pánem toho svého času a té své energie. Ty se rozhoduješ, kdy budeš pracovat a kdy ne. Já jsem měla i období, že jsem půl roku nepracovala. Třeba když se narodila Sofinka, tak prostě jsem nedělala nic a to neznamená, že by jako moje podnikání nějak stagnovalo, ba naopak stálo rostlo, takže to je na online podnikání určitě hezké, že si může člověk trošku více hospodařit s tím vlastním životem. Není takovým jako otrokem toho doprošování se o ten čas a o to, jestli jako si může odpočinout a jestli jako může být zrovna dneska venku, když svítí sluníčko a fakt chceš být venku. Je to o tejto možnosti, je to o slobode, ale zároveň na druhej strane o veľkej zodpovednosti. Hej? Pretože človek sa musí naučiť byť zodpovedný sám voči sebe v tom, že vieš, dneska nemusím robiť ani zajtra, ani pozajtra, ani popozajtra a zrazu kde? Kde to dojde? Hej? Čiže vedieť si to ukorigovať aj tú svoju lenivosť, aj tú svoju slobodu, proste všetkého tak akurát. Áno, využiť tie výhody tej slobody, ale zároveň mať aj tú zodpovednosť voči sebe, aj voči svetu, pretože väčšina tých plážovníkov, väčšina ľudí, ktorí fungujú v tom online svete,
plnia to svoje poslanie a odovzdávajú sa, sú v službe sveta. Hej? Alebo vo vesmírnej službe to nazvem. Hej? Takže tomu vesmíru nemôžeš hneď povedať, že dneska sa mi nechce až tak. Hej? Souhlasím. A myslím si, že je to taky něco, co se člověk musí postupně naučit, že jako třeba ze začátku v tom trošku jako tápeme a člověk bude jako strašně přestřelí tu energii a vyčerpá se, anebo se zase jako rozplizne úplně tím opačným směrem a že jako postupem času se tak jako vybalancuje, že najdeš v tom tu cestu. Někdo ne, někdo tam má tu strukturu a tu jasnou cestu jako celou dobu, asi to záleží dost jako na povaze člověka. Já třeba jsem takový jako extremista, takže mě baví měsíc makat a pak měsíc nedělat nic. Ale to je taky na tom hezké, že si to každý vlastně určí podle toho, jaký sám je. A s tím, že seš potom ve službě tím, kdo jsi, tak s tím rozhodně souhlasím. A zároveň si myslím, že právě proto si musí člověk dopřát i ten oddych, protože aby mohl člověk sloužit lidem, tak musí mít sílu. Jako někdo zhroucený, sesypaný na gauči samozřejmě těžko může pomoct stovkám nebo tisícům lidí. Takže je to určitě cesta zodpovědnosti sám za sebe a za to, jaký žiju příběh a jestli to je teda něco, co můžu vyprávět a na čem můžu postavit vlastně ty svoje znalosti a zkušenosti. Ono to dost souvisí s tím, aké jsme nastavení v rámci rutiny alebo dobrodružstva. Hej, ty si ten dobrodruh, já jsem tiež skôr ten dobrodruh, protože ľudia jsou rutinéri a dobrodruhovia. Hej, krajný pol je dobrodruh, úplný dobrodruh a druhý krajný pol je rutinér. A úžasné na tom je, že plážovníci si môžu zriadiť ten plážový biznis, nech sú kdekoľvek na tejto priamke. Hej? A ten dobrodruh, krajný, dajme tomu mesiac maka, mesiac oddychuje. Hej? A ten krajný rutinér si to nastaví tak, že naozaj robí 8 hodín denne. 8 hodín denne oddychuje. Čiže nech je človek kdekoľvek na tejto priamke, teda úsečke, tak si vie ten plážový biznis podľa toho prispôsobiť. A to je tiež fantastické, pretože je málo povolaní, málo zamestnaní, ktoré sú vhodné aj pre tých, aj pre tých. Mm-hmm. Souhlas. A myslím si, že důležité je úplně neporovnávat se v tomhle s ostatníma, jakože ona to dělá takhle a ta to dělá takhle, protože právě je to o tom, jako najít tu svoji cestu, jako jak to bude vyhovovat teda právě mně. A to je asi nejdůležitější. Vůbec neporovnávat se v jakékoliv oblasti a jasné, že v takéto oblasti je to velmi těžké naučit se to, alebo teda neporovnávat, protože aj v rámci toho kurzu jsme se porovnali, ty už to máš, ty jdeš pomalšie, ty jdeš hento. A pritom najväčšia devíza v online podnikaní je originalita. Ľudia, ktorí na to išli úplne z opačného konca, zaznamenali koľko razy tie najväčšie úspechy. Hej. Takže tá originalita. Ja napríklad teraz som objavila čaro sociálnej siete TikTok, hej? A neviem, ak viete, tak TikTok to je proste, to je sociálna sieť pre mladých, deti a tínedžerov a mladých dospelých prevažne. A takáto stará rampa tam teraz prišla, hej? Lebo mi písali mi, že stará rampa, že čo tu robíš. A mne prišlo, že, pretože to je taká hravá platforma, tak mi prišlo, že je to skvelé, oslovilo ma to, táto sociálna sieť ma oslovila, začala som tam natáčať teda tie TikToky a veľmi rýchlo sa tam pritiahlo nejakým spôsobom ku mne celkom dosť veľké publikum a možno práve preto, že to robím úplne inak. Ja som sa nepozerala na to, ako sa to na TikToku robí, ja som si to začala robiť po svojom. Tak to je super. Jo, na TikTok jsem ještě se nedostala, ale moje děti, ty to mají už za sebou, no. Ty jsou expertky. TikTok je super v tom, že dajme tomu pre nás, hej, keď pozeráte plážovníci, alebo aj staršie vekové kategorie, treba si to ošahať, mrknúť sa tam a možno, že vás to osloví rovnako ako mňa. A ja vidím obrovský presah v tom, že staršie ročníky prinášajú na TikTok štábnu kultúru slušných ľudí. A tie
nehovorím, že malé deti, ale proste tí tínedžeri, ktorí sú v období vzdoru voči vlastným rodičom, voči autoritám, vôbec to nezoberú od teba, nezoberú to od učiteľa, ale zoberú to od nejakej tiktokerky, hej, ktorú si dajme tomu obľúbia. A hovorím im to isté. Ale teta, vy ste taká úžasná. A to isté, čo mu hovorí rodič alebo učiteľ, tak toho neberie. Takže vidím tam veľký presah v tom, že dokážeme trošku možno pôsobiť na tú mládež v takom láskyplnom duchu. Mm-hmm. To určite. Myslím si, že tenhle přesah má i Instagram ještě stále a zároveň si myslím, že člověk nemůže nad podnikáním přemýšlet úplně jenom krátkodobě a i tady ti teenageři budou za 5 let vydělávající lidé, že jo? Kteří začnou hledat reálné odpovědi na nějaké reálné životní otázky a tuhle tetu z TikToku už si budou pamatovat a budou to hledat třeba zrovna tam, protože už budou mít vybudovanou nějakou důvěru. Takže já to znám u sebe sama. A já jsem ve 12 letech začala číst Jacka Canfielda. Možná znáte knížky Slepičí polévka pro duši. To byla jako celá série těchhle z těch knížek Slepičí polévka pro duši, kočkaře a pejskaře a babičky a teenagera a všeho možného. Pak ještě existovala kniha Aladinův faktor. Pak vlastně Jack Canfield byl ještě spoluautor té knihy a filmu Tajemství, což mě úplně jako šíleně oslovilo někdy v roce 2010. Ale ty jeho knihy jsem teda četla už někdy v těch 12 letech, to znamená v 90. letech. No a ty knihy stály třeba 200, že jo? A v roce 2017 jsem byla na privátním workshopu pro 25 lidí, který organizoval Jack Canfield. Dala jsem za to pár set tisíc korun. A to, že mě oslovil jako teenagera a vlastně mě to pouto k němu zůstalo, tak pro mě bylo obrovská pocta ta možnost jako si zaplatit tu jeho přítomnost a být s ním týden bezprostředně v jeho přítomnosti a nasávat tu jeho úžasnou energii a inspiraci. Ještě teď mi běhám ráz po zádech, když o tom mluvím. Ale tím chci vlastně říct, že má smysl i jako ta komunikace s těmi mladými lidmi, i s těmi lidmi, kteří teď nejsou ta cílová skupina, kteří teďka od nás nenakoupí, protože jednou samozřejmě tou cílovou skupinou mohou být, pokud my i nadále budeme v tom tématu, které děláme. Mm-hmm. Vieš, toto je, ani som sa nepozerala na to tak z takéhoto nejakého marketingového hľadiska, ale proste ma to oslovilo, je to tak jako hravé, ale mne prišlo, že môžem si dovoliť, a hurá, že si to už môžem dovoliť, že vo voľnom čase, a ja to beriem ako, že vo voľnom čase, hej, sa tu nám venujem mládeži. Vôbec sme ako tak nejak, som to neriešila, že áno, raz to môžu byť platiaci klienti, hej? Veď nakoniec nie sú tam len malé deti, hej? Sú tam aj dospelí. Ale skôr toto beriem, ten TikTok, ako takú službu svetu a z toho, že si to môžem dovoliť, hej? Lebo ma to tiež... Mám v tom flow a hurá. Tak si tam ujíždím, hej? Ale samozrejme, každá tá sociálna sieť je iná. A celkom dosť myslím si, že všetci plážovníci sa prezentujeme cez tie sociálne siete a pri tej príležitosti mi napadlo. Na Instagrame každý štvrtok o 20. hodine robím strelnicu. Takú talk show, kde v ostatných razoch som mala plážovníkov takisto. Aj dneska tam budem mať plážovničku. A tú plážovničku som objavila u teba presne v tomto rozhovore. Mirku z Medovníkárne. Skrze plážovníky můžete narazit na nejrůznější zajímavé lidi a témata napříč jako všemi obory. Když se podíváte na plážovnici.cz, tak tam je katalog, ve kterém si může každý najít svého plážovníka, kterého právě potřebuje ke svému životu. A ano, s Mirkou jsem dělala, najdete taky rozhovor v některých starších dílech. Miriam, já se vrátím zpátky zase k... Jsme rozvětvili, tak se vrátím zase do tématu. Já jsem se tě chtěla zeptat na takovou věc, protože ty se hodně točíš kolem tématu hojnosti v životě. A hodně lidí má vymazlený produkt,
A nemusí to být jenom ten online produkt. Myslím si, že to může být v jakémkoliv podnikání. A ten produkt se jim nedáří prodávat. Samozřejmě velkou roli hraje online marketing. Nicméně jedním z těch tvých témat je hojnost z pohledu duchovního a osobnostně rozvojového. Takže mě by zajímalo, jak vnímáš hojnost v životě a proč se někomu daří a někomu ne? Myslím si, že za všetkým tým jsou bloky, které máme na hojnost. A my, děti, vychované socializmom, alebo rodičmi, ktorí boli vychovávaní v socializme, tam tie bloky máme obrovské. Bloky na hojnosť. A nedarí sa, hoci môže mať dobrý marketing a neviem čo všetko, tak pošle ten produkt vonka fantastickým spôsobom, na ukážkovým, tá hojnosť chce prísť a zasekne sa tu na pol ceste. Pretože on má okolo seba vystavanú bariéru, ktorá hovorí, nezaslúžim si. Hej. Nie som dosť dobrý byť bohatý, nie som dosť dobrý mať hojnosť. Alebo je tam nejaký taký vzorec, že tí bohatí sú takí tí hajzlíci a ja nechcem byť. Hej. A napriek tomu, že veľmi si to prajem na vedomej úrovni, tak to podvedomie u nás hrá obrovskú rolu, pretože podvedomie nás riadi z 95% a vedomie to je len 5%. Takže my na vedomej úrovni chceme byť bohatí, chceme hojnosť, chceme peniaze a podvedomé si to blokujeme. Tak tam je pes zakopaný. Prečo veľa ľudí má problém s tou hojnosťou? Pretože ju de facto nechce k sebe pustiť, aj keď o tom nevie. Mm-hmm. S tím rozhodně souhlasím. A kdyby si měla říct nějakou svoji konkrétní radu, co začít dělat ještě dneska, nebo nad čím se zamyslet a jaký krok udělat, aby se člověk té hojnosti více otevřel, tak co by to z tvého pohledu bylo? Začněte počúvat sami seba, stačí svoje slova. Vedome počúvaj svoje slova, čo hovoríš, keď sa vyjadruješ o peniazoch napríklad. Hej? Pozri sa na seba, na svoje činy, ako konáš, keď narábaš s peniazmi, s fyzickou energiou peňazí. Myslíš si, že sú špinavé, ideš si umyť vždycky ruky, keď sa dotýkaš peňazí? To sa mnohým ľuďom stáva bežne, lebo od malička počúvali, že peniaze sú špinavé. A v tom prípade si myslíš, že keď tam máš tento blok, že skutočne chceš tú špinu priťahovať do svojho života, na podvedomej úrovni nie. Hej, ale hlavne tie slova, by som povedala, pretože slova si vieme ustražiť, myšlienky už ťažšie a začína to tými slovami, pretože slova sú myšlienky ukotvané do už skoro nejakej hmoty, do niečoho konkrétneho. Tak dávaj pozor na to, že čo hovoríš, keď sa bavíš o hojnosti. Teraz mi žiadny nejaký príklad nenapadá. Tak třeba utrácet peníze. Alebo že prachy. Ako nazývate peniaze? Hovoríte im peniaze, peňažky, prachy? Aj? Prachy to je prach. A ty tam hore posielaš. Ja si o peniazoch myslím, že to je prach. No a zhora ti povedia, no tak keď si myslíš, že prach, no tak ti to tam nepošleme, hej? Alebo peniažky. Ak hovoríte o peniazoch, že peniažky, no to vy budete mať maličko, že peniažky, ne? No, tak peniažky. Peniaze sú, alebo vieš, lové, hej? Ako nazývate ty peniaze? Alebo keď si, to čo si ty hovorila, že keď si za tie peniaze chceš niečo kúpiť, hovoríš, že utratila som toľko a toľko peniazy. Hej? Pro mě slovo utratit, to je úplně sprosté slovo. To bych nevypustila. Ale běžně se používá, no. No. Investuješ, neutracaš, investuješ. Nech použiješ peniaze na čokoľvek, tak investuješ. A ještě jedna rada mi napadla. Velmi důležitá k finanční hojnosti. Používajte fyzické peniaze. Čo najviac, ak je to možné, použiť fyzické peniaze, vždy plať bankovkami, mincami, nie kartou. To by bolo na dlho prečo, hej? Ale za tým veľmi, veľmi silný koncept a veľmi, veľmi silné napojenie alebo odpojenie od energie peňazí.
Ak používáš fyzicky peniaze, prepájaš sa s nimi na duchovnej úrovni. Ak používaš kartu, neprepájaš sa s nimi, naopak odpájaš sa. A oni potom nechcú ísť. Tak taká instantná rada. Mm-hmm. Hele, někdo se tady ptá, jak se řekne česky šuchať peniaze? Má to úžasné slovenské slovo šuchať český překlad? Se někdo ptá. Stani, ako se nazývá tento pohyb? Co jo? To je tření, ne? Třít peníze. Uh-huh. Dáš si... Je to asi na základe toho, že u mňa na blogu školahrovpredospelakov.sk/blog, tam nájdete rituál, ktorý je veľmi už známy, rituál na pritiahnutie peňazí a robí sa vždycky, keď je mesiac v tvare D, keď je v prvej štvrti. A vtedy sa šúchajú peniaze. A ja vždycky dám, že šuchni si. Dája sa bankovka takto medzi, tuto mám nejaký papier, medzi prsty, medzi dlane a šúcha sa Takže tři. Tak to sa šúcha a niečo sa pri tom robí, pozrite si to tam na blogu. Šúchanie je hezké. Hezké slovo. Jo, já myslím, že to byly pěkné rady pro začátek a že určitě i u tebe na blogu jsou zajímavé informace. Já taky na tohle téma ráda mluvím, tak jsem ráda, že jsme to dneska otevřeli. Já se vrátím ještě k tématu online podnikání. Co je taková tvoje nejoblíbenější online marketingová strategie? Nebo jako jakým způsobem dáváš o sobě lidem vědět, kde se vlastně vezmou tvoji čtenáři, nebo jak se z nich stanou klienti? Teď nemám na mysli jako celý ten kolos toho, jak to funguje. Ale řekněme nějaká, třeba klidně jedna věc, která tě teďka jako baví nejvíc a cítíš, že funguje. Uh-huh. Mňa ku podivu pre mňa, pretože keby som toto povedala Miriam pred 10 rokmi, tak Miriam pred 10 rokmi padne na zadok a neuverí mi to. Sú živé vysielania. Také to napríklad živé vysielania. Milujem ten kontakt, to živé vysielanie, kedy vidím tu na vás na tej druhej strane, hoci teda len píšete, ale vidím vás, vieme komunikovať. A ja som mala obrovský blok, ale obrovský, zapnúť kameru a vôbec niečo do nej povedať. Nie naživo, len tak, na mŕtvo, hej? Len tak za... To boli také ťažké prekročenia komfortnej zóny u mňa, že ja viem, že mi to dneska už nikto neverí, ale ja keď som si predstavila, že takto si položím mobil, zapnem kameru, tak mňa takto vnútri začalo triasť a ja som normálne mala triašku. Fakt, len som si to predstavila. A prešla som cez to, takže cez to dokáže prejsť každý. A dnes je toto moja najobľúbenejšia forma komunikácie s mojim potenciálnym publikom alebo s ľuďmi, ktorých zaujíma tá moja téma. Takže živé vysielanie, či už webináre, alebo mám už pravidelné relácie. Na Facebooku napríklad robím s Dankou číslohranie o numerológii, reláciu. Vždycky v útorok o 11.11 u mňa na fanpage. Tú strelnicu som spomínala, aj Stanu som mala v strelnici, hej? Keď si chcete pozrieť, tak u mňa na profile Škola hrov predospelákov na Instagrame. Je tam rozhovor so Stanou, strelila som po nej kaučovacími opaskami. A to sa ti to páčilo, však Stani. Bolo to super, moc som si to užila. Jo, živé vysielanie sú taky super. A měla som to stejne ako ty. Že jako představa, že bych se měla jako natočit na mrtvo, jak ty říkáš, byla pro mě naprosto děsivá, natož naživo. A taky je to dneska jedna z těch cest, která mě osobně jako velmi baví. Takže z toho vyplývá, že člověk musí zkusit i to, čeho se bojí. A třeba se to časem stane něco, co bude milovat. Ty videa sú, či už také ako prednatočené alebo živé, sú fantastický, ale naozaj skvelý prostriedok ako a najrýchlejší a najefektívnejší, ako dostať akúkoľvek skúsenosť alebo vedomosť z mojej hlavy do vašich hlav. A to isté platí pre vás. Či už to máte ako
jako podnikateľský nejaký zámer za tým, alebo len chcete zdieľať nejaké svoje vlastné skúsenosti, tak cez to video dokážete najrychlejšie to dostať vonka. A ak máte ten istý blog, ktorý som mala ja a neviete ako na to, tak práve v tom 2015 som vytvorila stránku akonavideo.sk. Tam si stiahnete e-book zdarma a máte tam také základné rady na to, ako začať natáčať po blondinovsky čo najjednoduchšie video. Tú stránku už neživím, už som tam dávno nič nezavesila, ale žije a ten e-book sa dá stále stiahnuť. A pomohol veľa ľuďom. A pomohol veľa ľuďom aj prekonať ten blok, ktorý mali a báli sa tej kamery tak ako ja. Skúste to. Mm-hmm. Je to super. Určitě. Já připomenu ještě, že kromě toho dneska tady soutěžíme. Soutěžíme o členství jeden měsíc v klubu, respektive ve škole Hrou pro dospěláky, který provozuje, ve kterém je ředitelkou Miriam. A soutěžit můžete tak, že nám pod toto živé vysílání napíšete jakýkoliv komentář, co vás zaujalo, inspirovalo, nebo klidně nějakou otázku. A já po skončení vylosuju jednoho z vás, kdo dostane měsíční členství v téhle škole. Vidím, že komentáře tady přibývají. K tomu tématu, jak jsme se před chvíli bavili na téma peněz, tak mě tady zaujal jeden komentář. Myslím si, že určitě stojí za to k tomu něco říct. Jak si totiž Miriam mluvila o tom, že by se mělo platit tou kartou? Stani, no. Klikni ten komentář. Jo, já vím, jenom ho nemůžu najít. Já jsem mluvila, že když na to klikneš, to by náspět. A tohle to má hodně lidí, že jako nechcou platit kartou, teda chtějí platit kartou, protože aspoň nevidí, že o ty peníze přichází. Jako můj názor je, že když chci, aby peníze šly ke mně, tak s úplně stejnou radostí, za kterou je chci přijímat, tak je musím i dávat, že to je prostě jako tok energie. A dokonce si vzpomínám, jak jsem si před lety dělala, já si vždycky dělám takové jako vision boardy a jezdili jsme na takovou akci, a já jsem si jako tam lepila ty peníze a oni byli v takové jako řece a teď jako tekly a zase jako odtekali a přišel takový kluk a kouká na to a říká, to si nedávej ty peníze, jak tam jako od tebe odtekají pryč, vždyť to znamená, že jako budou jako odtékat i někam jako dál, že nebudou všichni u tebe. A říkám, no to já ani nechci, jako to by mi tam zasmrádli v tůnice. Takže jako já chci být v tom proudu jako té hojnosti. Tak to je moje vnímání. Jak jsi to myslela ty s tou kartou? Úplne rovnako. S kartou tam je to trošku iné, že tam sa ako nedotýkaš tých peňazí. Ale tu na tento Facebook user píše, že o ne prichádzaš. Pred makovi o ne prichádzaš. Ty ich len posielaš do sveta, aby išli trošku na špacírku. Posielaš ich vyvenčiť sa a oni prídu naspäť s kamarátkami, keď ich pošleš s láskou a radosťou. Keď ich s vďakou vyprevadíš, tak oni sa ti vrátia aj s kámoškami. Ale ak máš pocit, že o nich prichádzaš, tak už k tebe nebudú chcieť ísť. Hej? Čiže tam aj ide o to, ja milujem platiť. Ja fakt milujem. Ja milujem posielať tie peniaze, pretože ja viem, že oni obehnú zemegulu a vrátia sa mi aj s tými kamoškami. Ale je to preto, lebo ich posielam s vďakou, že môžem. Že mám proste, som tak bohatá, že môžem platiť. A keď sa nastavíš takto, že ich budeš posielať vonka, do sveta, na skúsi s vďakou, tak oni sa ti s vďakou vrátia. A ešte jednu vec som chcela k tomuto povedať. Vo vesmíre to funguje tak, k tomu, čo si ty, Stane, hovorila. Vo vesmíre to funguje tak. Zákon prázdneho miesta znamená, keď si upraceš skrini a vypraceš poličky a zostane tam voľné miesto, tak vesmír robí všetko preto, aby čím skôr zaplnil to voľné miesto, ale niečím novým. Takže keď ty tie peniaze pošleš a uvoľní sa ti miesto v peňaženke, tak vesmír robí všetko preto, aby ti do tej peňaženke dodal minimálne toľko, koľko si poslal vonka. Proste to tak funguje, to vesmírny zákon. Hej. Pokiaľ si nemyslíš, že o neprichádzaš. Jasne. Je to zase o tom mindsetu, ktorý si zmiňovala, nebo o ktorom sme sa bavili pred chvíli.
Už si povídáme skoro hodinu, tak já už to budu pomaličku směřovat do finále. Měla jsem tady na tebe ještě pár otázek. Jedna z těch otázek, na kterou jsem se chtěla ještě zeptat. Ty říkáš, že učíš lidi to, co se ve škole neučí, ale je to potřebné ke spokojenému životu v lásce a hojnosti. Tak můžeš dát třeba nějaký konkrétní příklad, co vlastně tohle, tyhle věci mohou být, co si pod tím představit? V principe jde o to, že v škole školský systém je nastavený na to, že asi z 80% sa učia veci, ktoré rozvíjajú ľavú hemisféru, logickú, analýza, fyzika, matematika a tak ďalej. A tá pravá hemisféra nie je rozvíjaná alebo je rozvíjaná veľmi málo. Lenže, aby sme my boli šťastní, tak my potrebujeme mať rovnováhu aj medzi tými hemisférami. A teraz si predstavte, že tá škola systematicky deň čo deň nám rozvíja takto ľavú hemisféru a tá pravá je potlačovaná. A keď my dokážeme urobiť toto, čiže zrovnovážniť tie hemisféry, čiže trošku zvýrazniť tú pravú a jemne potlačiť tú ľavú, čiže pravá hemisféra, kreativita, pozorovanie, fantázia, intuícia, aká dôležitá vec, otvorené srdce, všetky tieto kvality, meditácia. Keď toto budeme posilňovať systematicky vo svojom živote, tak dorovnáme tie hemisféry a ako náhle budeme fungovať 50 na 50, tak sme šťastní. A potom aj naučiť sa vyvažovať to dennodenne. Hej? Dennodenne. No a potom také veci, akože ako pracovať s emóciami. No, naučili nás to v škole? Nie. Hej? Ako reagovať, ako si udržiavať alebo vytvoriť, udržiavať pekné vzťahy. Sebaláska, sebavedomie, hojnosť, veľká téma. Zdravie, na úrovni duševnej hlavne. Pretože áno, ísť k lekárovi je jedna vec, ale to je všetko liečenie zvonka. Ale ako naštartovať samoopravovací proces v sebe, vnútri tela. Toto všetko dokážeme. My sme takí mocní tvorcovia, len o tom nevieme. Hej? Čiže toto ja učím v rámci tej mojej školičky. Mm-hmm. To je super. Myslím si, že pro hodně lidí to může být velmi přínosné. A jak jsi říkala, tak je tam super komunita, která se určitě i podporuje navzájem a může si dávat další vhledy skrze ten, jak bych to řekla, kmen těch lidí, kteří tam jsou. U lidí z osobního rozvoje, kteří jako se tomu hodně věnují, jako třeba ty, si možná hodně lidí myslí, že už jsou jako nějací osvícení a už neřeší žádné, jak to říct slušně. To je sračky, hej? Tak jak to máš ty? Dostáváš se do nějakých temných údolí a dokážeš z nich najít cestu a pokud ano, tak co ti v tom pomáhá se z toho vyhrabat? Nedávno mi práve na TikToku pristala otázka, že ako to je možné, že si taká pozitívna. Je to možné tak, že pred kameru leziem len vtedy, keď som OK. Hej? A keď som v tom slzavom údolí, tak pred kameru neleziem, pretože vtedy si dávam do poriadku samu seba. Je úplne prirodzené a žiadúce. Proste to tak funguje. Fungujeme vo vesmírnom poriadku, ktorý ide v sinusoidách. Raz sme hore, raz sme dole. Ide len o to, že nájsť spôsob, ako nemať tie sinusoidy s tými velikánskymi výkyvmi, ale ako z toho urobiť takú vlnku, ktorá už je vo flow. Ale tak či tak, človek je raz hore, raz dole. Hej? Je to prirodzené a ak sa niekto prezentuje, že on nemá problém a on je vysmiatý ako lečo 24 hodín denne, tak klame, neexistuje, aby niečo také bolo. Neexistuje. Takže pokiaľ som dole, tak ja si zaleziem do svojej jaskyne a celkom dosť hodne pracujem na nejakom vyčistení tých svojich blokov, tých svojich strachov, tých svojich depiek.
Hej, to, čo práve príde, už viem vedome pracovať s tým. Takže zdvihnem si tú emociu, vyčistím, čo treba, zdvihnem emociu a potom až zapínam tú kameru a potom až niečo posielam vonka. Pretože tí, ktorí majú v dátume deviatku, to už som teraz múdra cez tú numerológiu, musia žiť vo veľkej pravde. Musia. Inak im to nejde. A ja som jednak, mám z mesiaca deviatku, hej, všetky pani toto majú, v deviatom mesiaci narodené, ale ja mám aj ako cestu, životnú cestu, mám deviatku, cez deviatku. To je práve cesta pravdy, cesta múdrosti. Nemôžem ja klamať, nemôžem, lebo by mi to vesmír veľmi rýchlo vysvetlil. Takže ja musím byť v tej pravde. No a ako to robím? Dám taký tip, taký môj najosvedčenejší tip. Je havajská čistiaca technika Ho'oponopono. Úžasná vec. Keď ste dole, keď vám je napred, začnite sami sebe hovoriť. Milujem ťa, ďakujem ti. Milujem ťa, ďakujem ti. Naštartuj si mlinček v hlave. Milujem ťa, ďakujem ti. Milujem ťa, ďakujem ti. Niekedy až takto cez zuby to hovorím. A za chvíľočku sa mi uľaví. To je také skrátená forma toho Ho'oponopono. Hej, inak celá tá formulka je milujem ťa, ospravedlňujem sa ti, prosím, odpust mi, ďakujem ti. Nájdete u mňa na miriamštolfova.sk dokonca aj nahrávku, ktorá je zdarma. Duševná mentálna sprcha. Fantastická vec. Keď vám niekto nadáva, keď si neviete v nejakej situácii rady a chcete trošku prečistiť tú situáciu, hoci aj v zápche napríklad, alebo keď na vás skočí strach. Milujem ťa, ďakujem ti, milujem ťa, ďakujem ti, milujem ťa, ďakujem ti. A zrazu sa to rozjasní. Až zázračná technika. Skúste. Mm-hmm. To je krásny tip takhle na závěr. Naše vysílání už se pomalu teda chýlí ke konci. Já ještě připomenu tady tuhle věc, že za chvíli, až skončí živé vysílání, tak budu losovat z vašich komentářů jednoho vítěze, který dostane od Miriam měsíční členství ve škole Hrou pro dospěláky. A stačí, když nám tady do komentářů napíšete třeba, co jste si z dnešního vysílání odnesli nebo jak se vám líbilo. Miriam, je ještě něco, co bys chtěla dodat, než se rozloučíme? Asi čakáš nějakou moudrou myšlenku ode mě, ale mě napadla takáto věc, že ak teda vás stane nevytiahne, hej, tak potom o 8. večer, za chvíľočku vás pozývam na strelnicu ku mne na Instagramový profil a tam budem dávať ďalšiu takúto istú cenu. A dokonca od Mirky z medovníkarne môžete vyhrať kurz na medovníky. Hej, takže nechcela som takto, že reklama, ale to je prvé, čo mi napadlo. No. Takže... Jasne. A pokud následujete ze záznamu nebo v podcastu, tak mrkněte na profil od Miriam Škola Hru pro dospěláky. Je to tak? Predospělákou, protože slovensky. A určitě tam najdete další podobné příležitosti. Tak jo. Ja by som teda na pravú mieru, kliknete radšej na miriamštolfova.sk, pretože tam sa prekliknete aj na školu, aj na tie produkty ohojnosti, aj na tú duševnú sprchu, o ktorej som hovorila. Čiže cez túto moju osobnú stránku sa prekliknete úplne na všetko a je tam aj veľmi veľa takých inšpirácií, ktoré sú proste zdarma, hej, na to, aby ste si mohli vylepšiť tú oblasť života, v ktorej ktorú momentálne riešite. Hej? Určitě, díky. Tak jo, dneska jsme si povídali o tom, jaká byla cesta k plážovému podnikání mého hosta Miriam Štolfové, jak to vypadalo na startu, jaké překážky musela překonat a kam se za těch 6 let, co by online podnikatelka dostala. A zároveň jsme si povídali hodně na téma hojnosti a spokojenosti v životě a myslím, že padlo spousta inspirativních rad a zkušeností. Takže Miriam, já ti moc děkuju za dnešní povídání. Ja ďakujem za pozvanie, za to, že si mi dala takýto obrovský priestor. Mne je s tebou tak dobre vždycky. A ďakujem vám všetkým diváci, milí, milení, ktorí nám tu napíšete, píšete. Nestíham to čítať, ale som potom všetko prečítam. Tak jo, díky. To je od nás pro dnešek vše. Mějte se krásne a žijte příběh, který chcete vyprávět.